Horas madihamu amanami, dohot inanami, na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pajupay tamu sa program, sulu-sulu duhatam. Ima, na penatupan nila bagi penginjilan Jerefai, manang sodang bertanaw di Indonesia. Apa di tahun talmanalu, giot patariason hatane di batatu hamu. Alani, jumulu may tamartangyang. Mauliate madihuwali amang di bata jahuba. Siala asi di hotolong neruham, budo pihami bagi hatami. Hupoto, jalat tunggu hapersehami. Ia hatami, hati kosan, hati goran, jalaguk huasom dui. Sudi hami na perserot na manjalo hatami, taru dilo siya pasupasum. Atong haliamang, hatahom hatami, pagkulingi mahami. Asa hubagi, hupeop, jala hula kami hatami. Ay ido, sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangyang hami tuho. Amen. Damanday nang ihatan di debata, sibigyot tali basa tikyon, imanan yanet sa 2 Timoteus 2 ayat 8. Sono didok disi. Paingot-ingot man Jesus Kristus, nang pinangulo siya nakanamate. Na siya pinapar ni si Daud. Hobar, tuna hobar taho ni. So ni masahat na. Ihatan ito at taon, ima nakiniripon ni si Paulus to si Timoteus. Asaon gabegogo di si Timoteus. Tiki patariason hatani debata ibana ima barita nauli. Damang dainang adong dua songon ipolan renungan nabuhi si paustor-sorota di bagasar rohatta. Perjuri sahali ima paingot-ingot ma Jesus Kristus naong di Pangulo siyan namate. Di Pangulo debata ama. Hata paingot-ingot ma ima soso-soso asa unang lupa, unang leba. Naong di Pangulo debata ama do Jesus siyan akan namate. Di Pangulo iba na ima na batuduhon nang monang iba na manaluhon hamatean, dohot dosa. Alani hape, tung tamado hita, marapangosadean, tu Jesusi. Ay iba na si parmonang. Jala, sudah hita na perserot na majalo iba na gabetuhan jala si palua di hita, disolukot dongulu na itu hita. Gabelas dohot do hita, jolma si parmonang. Napaduahon, ya Jesus siyan pinapar ni si Daud. Jala ido toktong sa dibartaho si Paulus, tiki marabarita na uli ibana. Sa tikos na, malodok Jesus siyan pinapar ni si Daud, napabuahon may ima. Sa tutu si tutu, najol maru Jesus 100%. Asa marhitay na jolma ibana, buy dihilalahon pakilala ni jolma. Buy magkatay dohot langsung tu jolma. Buy di taon ibana si taon ni jolma. Aliatik pesongoni laos debatado Jesusi. Jadi songon jolma ibana 100%, laos debatado ibana 100%. Sudai holan asa marhiteido di patupa panubuson manang haluaon. Tu sudai hita jolma perdosa, tu hita naulo persea jala nama jalo ibana gabetuhan jala si palua di hita. Damang dainang tung persukdo di tahun Jesusi holan homo kepita. Songon jolma ibana nian dang hea marsala Jesusi. Alai gabe bura do ibana. Gabe dosa. Asa hita berdosa hian naulo persia tu ibana dang bemerdosa, ala di babadia, marhita pakukop nai.
Alanido, tumbal gaja laborat do sa taon ni Jesus di hau penarsilang marlea ibana. Honauhum, ditijuri, direhei, dileai, dilising. Pola tahe dilabak kompat do tangan na tu hau penarsilangi. Jalatung durus mudarna. Alai, marhita ido. Marhita mudar ni Jesus na durusi, ido nagabi mamurido satta. Asatung iya sita pardosai, siyan saluhut na dosatta. Dosa na salpu, dosa sonari, dohot dosa na nangro. Diburi, dang adong naboy payason. Tung suadong naboy maburi, dukon ni Holan, mudar ni Jesus. Alani do damang dainang tung perara dosatta songon hasugba ima dosatta tikimar dosa botardoi songon gabi hapas di patupa mudar ni Jesusi. Atong taboto mahape balganai asi dohot holong nerohani di batatu hita marhite-hite partinaunan dohot hamamate ni Jesus. Ali hasang apa mari di bata nang pemate ibana, nung nga di pangulo de bata ibana, siyan akan amate. Napatuduhon, nang monang ibana, manaluhon, dosa, dohot hamate yani. Jadi sudah hita na persyarot na majalo ibana gabetuan jadi si palua di ngolutta, nang hitape, gaber solukod do, ngulunay tu hita. Si parsidohod do hita, gabe parmonang. Lubisian ita he, tong dilehon tu hita, hanguluan sa liling ni liling na. Atong, diribata mahasa nga pon, dohot hamulyaon, rodi sa liling ni liling na, siyala, asi, dohot holong ni rohana itu hita. Martangyang mahita. Mole ate madiho aliamang, siyala nang tekas huboto hami hatami. Ima nong di pangulo de bata ama do Jesusi siyan akan amate. Patuduhon nang monang Jesusi manaluhon dosa dohot hamatehan. Jala sudi hami na persia tu Jesusi laus dohot do hami gabejol maparmonang manean dihanguluan sa liling nililing na. Di bagasan Kristus Jesus martangiang jala mandok mauliate hami tuho. Amen. Maluate mudah-mudahan dainang siya lanong dibagi hamu hatane debata naong hutariasuk kami. Tuhan Yesus mamasuk-masuhita sa luhut na. Sape to napajupahita mo se di minggu nanangro.